oddio un mostro un mostro io si vede che devi ancora crescere no io sono azzurro leonardi io sono fatto la pipì addosso lo sapevo le davi tu sei pazzo no le butto perché ricordati che le prove vanno sempre fatte sparire come sto io un trofio come metterei dici no cocosciana diceva sempre guardati allo specchio e togli l'ultima cosa che hai messo la voce dentro la sento dentro la mia altiva non è candidato ma chi non ha zbagliato mai non è non è tu cangerai ancora ancora ti chiedo scusa amico angelo senza peccati non so vivere lui è davide lei è margherita e lei è azzurra buonasera azzurra ti porterò a scuola no il nano no ti pago si si il nano si